ตอนใหม่ The Division Descent is a roguelite mode coming free to all Division 2 players when Year 5 begins, เริ่มต้นด้วย and ของ that ฟ is รี just ฮะ the start. Back to the roadmap, you can see in Season 1 the start of a multi-season rebuild of the Castle Settlement. That'll bring the devastated landmark back to life with renewed purpose. Season 2 will bring a challenging new incursion as you venture out to the Merritt Estate to confront the cleaners. And in Season 3, it's back to New York City for the holidays and new revelations about Aaron Keener and his rogues. And then, in Season 4, new story DLC with new zones, new main missions, and a whole new endgame structure. Keep in mind that each season will also continue to introduce new manhunts, leagues, and events. And while you'll still need the Warlords of New York expansion for most of this content, the new Descent mode will be free for all agents. You may have noticed the apparel events running throughout Year 5 as well. These will bring a bunch of new fits, as well as the return of familiar favorites. นี่เผลอแป๊บเดียว Division 2 5 ปีแล้ว Time Fly Resident Evil อ่ะ อะไรอีกวะเนี่ยทั้ง Leon Kennedy Grab that Leon Kennedy look for free starting on April 25th, and then once the season starts, set your sights on another gaming icon's signature style, Sam Fisher. As part of the premium pass for Season 1 Broken Wings, you'll be able to unlock pieces of the Splinter Cell apparel to help you fifth freedom your way all throughout DC and NYC. So, when does this all kick off? Season 1 Broken Wings takes flight in early June, or doesn't fly because the wings are broken? I don't know. We'll find out together in early June. Now, PC players can get a little preview tomorrow because the public test server will be available tomorrow, which means you can play the new Descent mode tomorrow. As for today, there's a special sale going on in-game now through May 2nd with big discounts on outfits, custom weapon skins, and emotes. Marching Band 1 is my favorite, personally. In the coming months, there will also be big sales on the Warlords of New York expansion, plus a free weekend to help you recruit and train up your friends to get ready for all the good stuff coming in Year 5 of the Division 2. Division Resurgence. The Division Resurgence is bringing a full-fledged Division experience to Android and iOS devices. We're talking campaign, solo, and co-op. New signature weapons, new gadgets, new enemy factions, a new storyline that bridges the gap between the Division and the Division 2. Division มือถือ You can be among the first to play the Division Resurgence during an upcoming test phase this summer. Sign up now at thedivisionresurgence.com for your chance to get into the test. Go ahead, just open up a new tab, get in there, sign up. You know, if you play, you can unlock a special JTF outfit for use when the full game launches. That's right. Sign up. Oh, we gotta keep going. Okay, folks, thedivisionresurgence.com, you know where to go. You're all set. Comic. Okay, before we get to our final game, it wouldn't be Division Day without a look at how the characters and stories of the Division are expanding beyond the games in a variety of creative ways. Like the new webtoon coming next year that tells the story of a teacher in Houston, Texas, whose watch lights up with the telltale orange glow as the dollar flu outbreak spreads. You'll be able to follow their journey as they make unlikely allies and encounter dangerous new factions far from the East Coast. And coming later this year, you can bring some Division art into your own home with these extensively detailed collectible action figures of Caleb Dunn and Brian Johnson,
2 agents who were featured in the original E3 reveal of The Division 2. There's also a bevy of Division comics, audio stories, books, and more available right now. About you can Division learn all Mobile. about them in our article on everything you need to know from today's show on news.ubisoft.com. Heartland Welcome to Silver Creek, a sweet little town in Middle America. You know the kind. Pumpkin patches, apple pies, and the best damn cup of coffee you'll ever have. Silver Creek was perfect, up until it wasn't. The green poison changed everything for everyone. It started in New York on Black Friday, the biggest shopping day of the year. They called it the dollar flu because it spread on money. The virus Division จะมี knew no 3 หรือไม่หรืออยู่แบบ no วาว matter where it hit, the bodies เขาน่า piled จะ up. ขาย 2 ไปยาวๆแล้วครับ นี่ประกาศ expansion ใหม่แล้วอะ Death. แล้วนี่ก็ I'm Heartland Division Agent Mackenzie Reed. Originally from Kansas, I was stationed in Boston when the shit hit the fan after Black Friday. I left Boston and came to Silver Creek looking for Killian Tower, my commander. Well, he was my commander until recently. For reasons unknown, he disavowed the division and is now a rogue agent. Killian betrayed my team and murdered them. He gunned them down and fled. No clues, no motive, only a bloody trail for me to follow. That trail has led me to Silver Creek. I wasn't prepared for what I found. I wanted answers, but all I got was more questions. Why is the virus different here? Why did Killian murder the team he proudly commanded? And why is he amassing an army of Reapers in Silver Creek? Everything I've seen tells me that Silver Creek's at the heart of something big. I can't do this alone, Agent. I need your help. What you just saw was the cinematic intro to the Division Heartland. Set in the mysterious Midwestern town of Silver Creek, Heartland is a free-to-play PvEVP survival action shooter in which you'll confront AI factions and other player squads as you explore all the strange goings-on by light of day and fight to survive in the dark of night. เอามีซอมบี้ด้วยเหรอ Let's delve a little bit more into ไม่ใช่มั้ง the gameplay, the systems, the setting of the Division Heartland. I've got a developer diary here to show you, and if you watched Ubisoft Forward in September, เปิดตัวร you ก may ขึ้นมา recognize the first little bit of it. But trust me, there's a lot more you haven't seen that I'm going to show you now. Now. Hey everyone, we're so excited to show you Heartland, an all-new standalone adventure in the Division universe. The teams poured their heart into this game, and we can't wait to share it with you. Welcome to Silver Creek. Heartland's a free-to-play survival action shooter set in the Division universe that features streamlined survival gameplay and a beautiful new world to explore, filled with dynamic PvEVP gameplay. In Heartland, you play as a Division agent, given the task of protecting Silver Creek, a small town in Middle America. It's your job to keep the town safe from enemy factions, rogue agents, and a deadly contamination. Heartland explores what happened to small-town America when the green poison was unleashed on the world. While major metropolitan centers got aid from agencies like Sarah and the Division, what help did the Heartland get? This game ties directly into the timeline and introduces all new characters and storylines to the franchise. I'm Keith Evans, Creative Director on Heartland at Red Storm Entertainment. Hi, I'm Taylor Epperly. I'm the Associate Game Director on Heartland. I'm really excited for folks to see what the world of the Division looks like in small-town America. Hi, I'm Carrie Bland, Community Developer on Heartland, and I can't wait for our players to see all the hard work and dedication the team has put in. We've spent a year in closed tests building on the experience, responding to the feedback we received, and have evolved towards a truly unique and exciting take on survival PvEVP gameplay.
Heartland launches with a robust experience for players on day one. The player's first task is to help Mackenzie Reed get Silver Creek's base of operations back up and running. Players will be tasked with completing a set of missions and projects, all focused on the goals of exploring the town and gathering the supplies necessary to help prepare the base of operations. Every mission completed gives players the tools and strength necessary to survive. Silver Creek is a hostile environment filled with deadly contamination, roaming enemy hordes, and the looming threat of sickness and dehydration. Players will have to be prepared if they hope to survive a full day in the town. As day turns to night, Silver Creek is sent into high alert. The survival threat increases, and dangerous PvEVP from rogue players and AI is introduced. Night is a deadly sandbox filled with unexpected threats, but there is that constant carrot of great ไม่ได้มี rewards. ซอมบี้โผล่มา แต่ก็ตอนกลางคืนน่า As เป็น players progress, they PvP unlock the ability to select one of 3 active classes. Every class brings something unique to the table, from the survivalist ability to highlight loot behind walls, to the weapons expert ability to craft and deploy an assault turret. Combining these classes in a squad helps you ทำ overcome ไมระบบ Silver มัน Creek's ดู toughest ตื้นๆจัง challenges. วะ Where one teammate might be falling behind, you really want to make sure that you're picking up that weight. Talking together and working as a true unit is the best way to make sure you're successful in Silver Creek. Heartland features a deadly and unpredictable contamination that makes every trip into Silver Creek unique. To help you in your journey, you'll be able to fabricate supplies, prepare your go bag for each new day, making sure you can achieve even the toughest goals. The contamination ผมว่า shapes the มัน areas ต้อง of ค the map ล้าย that ๆ are ทา easily คอฟ accessible. แน่เลย And using a filter protects agents from the contamination, but the filter depletes pretty quickly inside the contaminated areas. So depending on how many filters you have on hand, you might decide to head into a contaminated area and get some loot that other folks ก็ passed แบท up. เทิลรอยัลดีๆนี่เอง There's also the ever-present threat of dehydration. Dehydration can slow you down, so you really have to keep an eye out for fresh, non-contaminated water when you're out in Silver Creek. Try to be as prepared as possible. You're gonna want to set yourself up for success out there. But if you do find yourself a little underprepared, hopefully you have a teammate that'll let you crawl inside their backpack. Who knows? Maybe they have juice boxes in there. In Silver Creek, shade agents are using the rocket rink and abandoned roller skating rink as their base of operations. For the first time in the division, the entire base of operations is a shared space. You can socialize, form a group, customize your character, and prep for your next operation. Each session begins and ends in the base of operations, and you'll be talking to Carmelita, Kevin, and Mackenzie quite often. Each time players exfiltrate back to their base of operations, they take the materials and gear they've collected and store it in their personal armory to help them prepare for future days in the town. When you're going up against rogue agents, you kind of get into a bit of a cat or mouse situation. For me, I'm definitely more of a mouse. You don't have to worry about rogue agents if they can't see you. There's a couple different strategies you can use against rogue players. I love using Heartland's class skills to set up ambushes, coordinating with my teammates to make sure we're repairing our armor as needed. And then when the shooting's done, I love looking through their loot and taking all the good stuff. Heartland will be a living game. The stories we tell on day one are just the beginning. We can't wait for players to dive in and take this journey with us. We're thrilled to take the next step as we enter our testing phase. Our community team will be looking at feedback shared across social channels and on our official forums while we evolve our game together with our community, shaping the long-term Heartland experience. The team is committed to creating the best possible experience for our players, and the community is invaluable in helping make that happen. I really think we've created something that the original survival players will recognize, while also innovating with open world operations, dynamic contamination. The team here at Red Storm is proud and feel we're really onto something. Heartland feels fresh and distinct while still feeling at home alongside the other amazing games in this universe. Thank you for taking this journey with us. We can't wait to have you join us in Silver Creek. If you want to get your hands on the Division Heartland, sign up now for a chance to get into the next testing phase at thedivisionheartland.com. If you're chosen, you'll be granted 5 invites to share with 5 people you'd trust to squad up with and ใคร explore ได้ Silver ไปลง Creek. ทะเบียน You could ได้ also give them to อิน 5 ไว้ people มา you แถ don't ม trust 5 อันด้วย bring a นะ little chaos into your life. Get yourself on the list either way, and keep an eye out for more news this summer. When you play the Division Heartland, the Division Resurgence, and the Division 2, you'll be able to show your Shade street cred with cross-game rewards.
Each game will reward. grant you a reward you can redeem in each other game, which makes for rewards. Folks, Year 5 of The Division 2 starts in early June. Signups are open now for upcoming playtests for The Division Resurgence and The Division Heartland. I'm Chris Waters, and on behalf of the Ubisoft folks working worldwide to bring you new stories, adventures, and challenges in the world of The Division, thank you for watching. We're going to send you off now with a video that brings together all the Division games onto one timeline to help you see how they all intersect. This is going to include some glimpses of events you've never been able to play before that will be featured in The Division Resurgence. Enjoy! จะไหวไหมนี่ถ้ามาแบบเซอร์วิส NGN คือใครอ่ะ In collaboration with Ubisoft Agents, as new recruits to the Strategic Homeland Division, it is my job to bring you up to speed with what's happened. So pay attention closely, as we don't have much time. In late November, a man-made disease called the Green Poison was unleashed into Manhattan on one of retail's busiest days of the year, Black Friday. By early December, New York was brought to its knees. The world watched closely as the events unfold. Ultimately, Presidential Directive 51 was executed, and the agents were activated to protect civilians and key locations. It wasn't long before reports started pouring in from first-wave agents about the unimaginable levels of chaos that they were witnessing. Among other missions, first-wave agents are tasked with escorting a local community leader to safety, but find themselves coming to the aid of the Trinity Church, which is under attack by raiders. They arrived, but were too late. The group had already left and had taken a number of key medical personnel with them as hostages. The agents were able to catch up with the raiders on Liberty Island, but this came at a cost. นี่มันเกมอะไรวะเนี่ย They continued to fight the growing violence in an attempt to restore order to the city, but within days, contact with the entire Division team in New York was lost. นี่คือ Division 1 สินะ In early January, a new wave of Division agents in the District of Columbia, Washington, D.C. was activated by the President. Food and gas shortages, combined with widespread power outages, created citywide rioting and looting. High-level government officials are relocated to secure sites around the country. After suffering heavy losses on their way into the area, the second wave begins clearing the hostile presence alongside the JTF. The effects of the dollar flu is now being felt across the globe as it continued to spread. Late January, a unit of Division agents are sent to a small town in the middle of the US called Silver Creek. Their mission was to quickly and quietly secure and protect a high-value government seed storage complex in the city. Early February, the city of Boston falls. Massachusetts agents are activated. In Washington, D.C., the situation continued to get worse. The broken chain of command in the US military caused troops to be thrown into crisis. There were desertions, widespread deaths, and the uprisings of hostile factions were starting to get out of control. Early to mid-February, first-wave agents who survived the early events of the New York City outbreak find themselves at the Manhattan base of operations. They go on to continue their mission of saving what remains and help in protecting the new peaceful civilian settlements that were starting to pop up throughout the city. It is at this time that they also encounter a new menace that has been plaguing the city, calling themselves Freemen. In March, Silver Creek's power grid went offline, but was subsequently brought back up with the help of the Nelson Botanical Conservatory. By mid-March, following a series of riots, Silver Creek city centre is barricaded to keep future refugees at arm's length. Martial law was established, and the Silver Creek militia was formed. By early May, Washington, D.C. falls. On top of this, the SHD network has been taken down. Agents from around the nation are redirected to DC to restore order and repair the SHD network. All apart from the agents in Silver Creek. They are told to stand their ground, as the government complex is too important to lose, even in the face of disaster in DC. The months between March and late June is when rural America began its heavy downward spiral, and this was going unnoticed, as support was being focused around major centres. Chaos erupts, people die, and no help comes. By late June, Silver Creek city centre is engulfed by a new wave of riots and refugees. August, DC agents receive a distress call from New York City
Lower Manhattan has been attacked, and the man responsible is someone we've been looking for since the early days of the outbreak. Late August, Silver Creek has been taken over by two warring factions, calling themselves the Vultures and the Reapers. Vastly outnumbered and unprepared, an agent called in for aid over local SHD frequencies. This has just been a brief roundup of events, agents, as this is all that time allows. Command has informed me of a big intel drop coming soon, so stay alert. จบ But for now, you have your placement details, so get out there and give them hell. Extremis Malus, Extrema Remedia. จบนะปิดไลฟ์จะว่ายังไงดีนะ เหมือนจะพูดคำว่า DC ทุกนาที The Division 1จำได้ว่าดูช่องคุณนายเทียดอปเกมเทรลเลอร์ทำเนื้อหาโคตรดีเสียดายแกเลิกทำคลิปคล้าย The Move เลยข้อมูลอย่างแน่นคือผมกังวลมากเลยอะไม่ใช่จะบอกว่ากังวลมันเป็นความรู้สึกหลายอย่างปนกันระหว่างเสียใจและก็ไม่รู้จะทำยังไงคือผมมีความรู้สึกว่าเกมเป็นทรงทาคอฟความตั้งใจอันนั้นเป็นทรงทาคอฟรูทสู้ PVP PVE แล้วก็หนีออกมาเก็บทรัพยากรแล้วก็ทำซ้ำเหมือนเดิมต่อไปแต่คือณจุดนี้อ่ะเกม Division หรือเกมหลายๆเกมของ Ubisoft ที่เรียกว่าแบบแทบจะทั้งหมดอ่ะมันไม่ได้ทำให้ผมสนใจเลยว่ะอย่างถ้าเทียบกัน XDefi เนี่ยผมยังรู้สึกว่าอยากจะเล่นในฐานะที่มันเป็นเกมชูตติ้งนะแม่งก็แบบทำยังไงดีวะคืออยากจะเอาใจช่วยให้เขาแบบว่ากลับมาประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่นะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าทำไมผมถึงไม่ชอบ Division นะเพราะว่าแนวเกมเหรอหรือเพราะว่ากันเพลย์ก็ไม่รู้คือผมไม่ชอบเล่นเกมแบบกรายด้วยนะมันผมไม่ชอบอะแล้วกันเพลย์มันก็ดูแบบไม่เดือดอะแล้วก็หรือเพราะว่ากราฟิกเอนจินวะตอบไม่ถูกเลยอะเหมือน Ubisoft เหมือนกันแทบจะทุกเกมแต่คือก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นการหยามหมิ่นคนที่ชอบเล่นนะครับก็เพราะว่าผมก็เห็นในแชทก็ยังบอกว่ามีคนที่ยังเปิด Division 2เข้าไปเล่นทุกวันเข้าไปเก็บเควสอะไรนู่นนี่นั่นก็ยินดีด้วยเพราะว่าคุณเล่นมาจนถึงจุดนี้เนี่ยคุณต้องคุ้มมากๆแหละเกมเนี้ยคือซื้อมาแล้วเล่นคุ้มสุดๆเลยแล้วมันสำหรับผมรู้สึกมันไม่ดึงดูดอะไม่มีเกมอะไรก็ไม่ดึงดูดรูปแบบเกมเพลย์อะไรก็ไม่ดึงดูดก็เลยแบบว่ามันคงไม่ใช่เกมสำหรับเราไม่เป็นไรนะว่ากันไปของ Diablo ยังไม่จบเหรอแต่ Diablo มันชอบคุยกันยืดเยื้อดิมันคือ Diablo เวลาเขาไลฟ์อะเขาไม่ได้จัดเรียงประเด็นมาแบบว่าโอเควันนี้ฉันจะโชว์เรื่องที่1 2 3 4แล้วก็จบแต่คือมันเหมือนกับนั่งคุยไปเรื่อยๆยาวๆอ่ะนะดูแล้วมันจะใช้เวลานานมากต้องมานั่งแบบดูพวกไฮไลท์ย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยโอ้เขาไปเอาไลเกอร์ไปเป็นพิธีกรเหรอน่ารักมากเลยอ่ะคือไลเกอร์เขาเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็เหมือนกับเป็นคนที่เป็นที่รู้จักในคอมมูนิตี้เดียโบนะครับแล้วเขาก็เลยไปเชิญแฟนมาเป็นพิธีกรอันนี้น่ารักนะผมแนะนำว่าแบบคอมมูนิตี้เกมที่ดีมันควรจะเป็นแบบนี้คือคุณมีคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของคุณจริงๆแล้วคุณแบบให้เขามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมต่างๆมันก็แสดงออกว่าคุณแคร์แฟนนะผมบ้าบิ้วสายไปเรื่อยๆพี่กูมีฮันโชว์ดาวอยู่แล้วฮันโชว์ดาวนี่แม่งก็เป็นหนึ่งในที่สุดในใจผมที่รับ IE2 มาฟรีจากการ์ดจอแล้วซื้อ Division 2ในกลุ่มผมบางคนยังเล่น Division 1อยู่เลยโอ้นี่ของ Diablo นี่คุยกันยาวแน่นอนครับเดี๋ยวไว้ผมค่อยไปดูวิดีโอสรุปของเขาอีกทีละกันนะอันนี้หน้าพารากอนบอร์ด
อันนี้หน้าพารากอนใช่นี่คือหน้าพารากอนแปลว่าพารากอนเขาไม่ใช่แบบเป็นหยอดแต้มให้กับสแตทคือเลือดหรืออะไรอย่างนี้แล้วเขาแบบว่าต้องเลือกว่าคุณจะหยอดสกิลอะไรแบบนี้เป็นสาย strength in will power deck when you're going from Paragon board to Paragon board, like in the first board, this might be the cost. But then when มันมีหลายบอร์ดด้วยว่ะ that you're progressing through, those requirements are actually going to go up. So it's not in your interest to go like run from board to board, just unlock as many of these. Ubisoft ต้องไปรีบิวใหม่ตั้งแต่ภาค1แทบทุกเกมไม่งั้นมันซ้ำแบบน่าเบื่อถูกก็อันนี้ก็เห็นด้วยคือถ้าคุณเอาเกมเพลย์ของแบบ Ghost Recon ทุกภาคเอามาวางเทียบกันเอามาเทียบกับ Division อะไรอย่างเงี้ยแม่งเห็นความต่างน้อยมากเลยนะคือถ้าแบบว่าตัดโลโก้ตัดชื่อออกตัดเซตติ้งออกอะไรเงี้ยมันจะดูแบบคือแบบไวแลนด์เป็นทะเลทรายเลคอนเบรกพอยต์เป็นป่าแล้ว Division เป็นเมืองอย่างเงี้ยมีสเตตัสย่อยๆไม่เป็นไรผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าผมเล่นขึ้นมาผมก็จะมีคนคอยแนะนำมากมายพวกคุณก็น่าจะแนะนำกันได้ So every one of the boards for each of the classes has a legendary node. Legendary node. Really powerful powers like you'd expect. They are a legendary power, effectively unique to the Paragon board system for that class and for the whatever that particular board is trying to convey as its overall build type. So these are really powerful things to go and collect, but they're actually not the most powerful thing. This is just an additional extra powerful affix you can kind of apply to your character, but you kind of do this in concert with other things that you're looking for. Like I mentioned, the rare nodes. And I also talked before about glyphs, and we're going to talk about that next. So when you basically, as you're going through the board, there are going to be these sockets that you can unlock. And the sockets are going to be sitting adjacent to a number of other regular nodes. มี socket ด้วย The way glyphs work is that you're going to put them into one of these sockets, and they are going to be affecting nearby nodes and also fueled by other nearby nodes. ต้องไปหาของมาใส่ในโน้ตใน socket unlock powerful bonuses. They're going to always also affect nearby nodes at the same ไง time. วันนี้เป็นช่องเกมรัตติการเหรอ level up pretty high. They continue to grow the radius. Splinter Cell นี่ถ้ารีเมคมาแล้วมีตัวเลขคงจบเกมนี้ชอบไหมครับเดียโบเหรอเดียโบผมชอบเกมเพลย์อยู่แล้วแต่ในส่วนนี้มันค่อนข้างละเอียด You have to like kind of choose from board to board where are the sockets on this boardเนี่ยโอ้โหดูมันยิบขนาดนี้นะเดินสกิลกันมันระเบิดไปเลย That's a really important choice to make, and because all of the boards have different configurations, different socket locations, and different things near those sockets, you have a lot of interesting decisions to make about like where you actually want to invest your time. How does it matter? Like how does it feel to do this? แต่มาถึงจุดนี้ของเกมก็ต้องเริ่มแนะนำระบบที่มันลึกขึ้นแล้วนะเนี่ยคนขวาสุดที่ใส่หมวกเนี่ยไรเกอร์เนี่ยเป็นช่อง YouTube ที่ทำเรื่องเดียโบจังหวะนี้เกมใกล้ออกก็ต้องนำเสนออะไรที่มันรายละเอียดเยอะหน่อยพวกคลาสพวกสกิลอะไรพวกนี้มันก็เห็นมาเยอะแล้วแต่เอาจริงๆก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะต้องไปจับยากที่จะเห็นความฉีกเหมือนที่ซักเกอร์พันทำมาคือถ้าเขาจะทำเขาก็ทำได้นะทำเกมให้มันฉีกแปลกๆบ้างแบบ For Honor อย่างเงี้ยผมว่าแม่งเจ๋งมากเลยนะคือทำให้เกมในค่ายคุณมีความแตกต่าง Just Dance กับ For Honor อย่างเงี้ยแม่งไม่มีทางสับสนน่ะมันไม่ใช่เกมใกล้เคียงกันไม่มีความเป็นเกมแนวเดียวกันเลยใช่ป่ะถ้าคุณจะทำ Assassin's Creed ก็ได้อยู่แง้ม Cosmetic Battle Pass หน่อยไหมครับเผื่อจะได้ Up Pack fantasy, and this one is the blood mage, and looking at it that way really like made it very cool for me to be able to explore. Okay, you know, I can merge these two together. I'm gonna go like bone and blood. เอาจริงๆผมในณจุดนี้ของชีวิตผมไม่สามารถเนิร์ดเกมหนึ่งได้เยอะๆแบบเกมเดียวได้แล้วไม่รู้เหมือนกันนะหรือว่าผมควรจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้นะแต่ผมแบบเป็นคนตื่นเต้นกับแพรกระดานกว้างๆแล้วแบบ
มีนู่นนี่ให้เลือกเยอะๆอะ play with this system, maybe able to like kind of experiment with different ideas as they go. But คือคนที่รู้เกมเดียวแล้วรู้ลึกมากๆนี่ผมนับถือนะพวกแฟนบางทีแฟนดาร์กโซอะไรอย่างงี้เขาเป็นแบบนั้นนะเขานั่งแค่แกะเกาหาบิ้วหาวิธีลัดโกงเกมอะไรต่าง I guess at this point we can talk about some of the beta learnings. We had a beta. The community gave a lot of feedback, and you folks took in that feedback, digested ๆอ๋อ it, ไลฟ์นี้คุยกันเรื่อง and end turned it game into actionable change in the game. You want to talk to some of the things that were changed? Yeah, I keep saying we're going to talk about that. Now is the time. เกมแนว RTS นี่ตายแบบไม่คืนชีพแล้วเหรอครับ Looking at some of the classes กลุ่มมันเล็กมากกลุ่มมันเล็กมากนะครับ So there's a lot of text on this screen. อันนี้คืออะไรเนี่ย We've had an opportunity แต่เดี๋ยวถ้าเขามีเมเจอร์ของ StarCraft เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ดูนะ documents a lot of the changes that we were able to make as a result of feedback from players in the 2 beta weekends. ผมผู้เล่น Back Desert อยากย้ายเกมฟาร์ม That we get. You know, we get a lot of data. You know, ยูบีพยายามจะมีเกมไลฟ์เซอร์วิส you know, are necromancers dying a lot in this dungeon, or is this ไลเกอร์ใช่ไลเกอร์เป็นเซียนเดียโบ and we can use that alongside player data to 10% flat passive damage reduction has been added for the barbarian class อ๋อนี่เขาปรับ tuning class อยู่นี่ exceptionally strong. The whirlwind skill now deal more damage and consume more fury The double swing skill enhance So in refund general, one of the things that we looked at from those 2 beta weekends ดูอิดสายซัมมอนนะครับ ตอนนี้ทำดาเมจสูงขึ้นมากๆดีแม่งไม่มีใครเล่นเลยโคตรไร้สาระเลย สายซัมมอนของดูอิด aspects to that. So there's some nuance in here, right? Like for the barbarian, we felt we identified that the barbarian at low levels in particular needed more damage reduction sort of built in. And so we added this passive damage เนโคกระดูกตายง่ายขึ้น less damage, just flat, no matter what choices you're making as a barbarian, and that's to account for ศพระเบิดก็เบาลง to get up close and personal with เนิร์ฟฮะโดนเนิร์ฟ we also identified elements of the druid that เนิร์ฟนักเวท could really benefit. ตัวไหนแรงโดนเนิร์ฟหมดเลย In fact, I think Riker, you got to play the druid a little bit. I did, yeah. So honestly, when I first saw the patch notes, I was like, oh, I was hoping the druid would have gotten a bit more love with regards to spirit generation. But then I played an endgame build of it was a perma werewolf storm druid. So I'm a werewolf who's casting storm skills, and the play style was so tight, it flowed so well. It just all gelled together once you got the full kit, the full build together, and I went into this week with a certain class favoritism. Where I had rogue, I had necromancer, sorceress, barbarian, and then druid in dead last. I'm completely confused now. I think druid might be my favorite now. Yeah, it's another thing that we did. If we take a look at the classes again, another thing that we did. ลืมไปโลกมันก็ตีใกล้โดนเนิร์ฟด้วยโลกมันแรงไงมันแรงชนิดที่ว่าแบบไม่มีใครเข้าใกล้มันได้เลยอย่างเงี้ย where it feels like there wasn't a way for the melee class to deal damage effectively. นี่มันเนิร์ฟเหรออัปเกรด subterfuge multiple passive skill had their bonus increase or improvement skill have had their cooldown increase Range class is sometimes choosing between getting a better position ลดคูลดาวน์นานขึ้นโอ้ยไม่นิดเดียวเองมั้งเนิร์ฟเบาๆมั้ง taking damage, because even with the case of a projectile, the projectile is originating in many cases from the monster and then traveling. So you have less time to react in some cases. And so we took a look at boss abilities. Unrecord เหรอครับ that our data showed were much more deadly to melee classes, and we adjusted some. น่าจะยังไม่ได้ดูหรือเห็นมาแล้วไม่รู้ This also affects the necromancer class. Because you might notice that we have เห็นละสวยจัดดูแล้ว We want the corpses to have sort of an economy. We want to have the โอเค sense that ผมขออนุญาตเปิดอันเนี้ยให้ดูเกมเพลย์นะเห็นแล้วแบบไม่อยากจะเชื่อว่าเชื่อแม่งเป็นเกมเพลย์ขออนุญาตพักเดียโบไว้ก่อนนะเพราะผมกะว่าผมคงไม่ดูอะเดี๋ยวไปรอเขาสรุปอันนี้มา
ไปรอวิดีโอช่องไหนทำสรุปเดียโบมาแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูอีกที นี่คุณดู นี่เกมเพลย์นี่เป็นอินเกมนะเขาบอกไม่ใช่วิดีโอถ่ายนะแม่งเหมือนวิดีโอมากเลยอะภาพแม่งอย่างเวอร์ Shots fired! Shots fired! โคตรน่ากลัวนี่มันรูปในเกมจริงเหรอวะเหมือนจริงจนกูกลัวเลยนี่ขนาดเป็นเกม first person นะถ้าเป็นเกมผีผมแม่งช็อกอะย้ำอีกครั้งว่านี่คือรูปเกมนะครับอินเกมนะครับไม่ใช่วิดีโอฟุตเทจนะครับมึงจะต้องละเอียดขนาดไหนวะเนี่ยเกมชื่ออะไรครับชื่อ Unrecord ครับเนี่ยชื่อเกมน่ากลัวชิบหายคือนี่ขนาดไม่ใช่เกมผีผมว่ายังน่ากลัวเลยแล้วขอร้องอย่าดำริเริ่มเอาไปทำเกมผีเลยนะกูเล่นไม่ไหวจริงๆ ผมว่าระดับนี้ VR ยังทำไม่ได้ต้อง PC ราคาเป็นแสนเลยมั้งถึงจะเล่นได้นั่นน่ะสิผมว่ากลัวแบบ PC ละลายเลยถ้าไม่สังเกตจริงๆนี่คือภาพจริงเลยนะเกม Unrecord ครับจะดูออกได้เลยที่ขอบอ็อบเจกต์ต่างๆจะมีเส้นพิกเซลอยู่มันคือเกมจริงๆทำจาก Unreal Engine 5 สักพักช่องบินบอกยิงคนจริงไม่ใช่ประมาณนี้สำหรับคุณริวเซนะเมื่อสักครู่เห็นมีทักมาเรื่องเพย์พรามนะว่าผมมีการปล่อยวิดีโอเพย์พรามจริงๆวิดีโอมันเสร็จนานแล้วเสร็จตั้งแต่แบบกันยาปีที่แล้วผมเพิ่งจะสอบถามเขาว่าเผยแพร่ได้หรือยังก็เลยเผยแพร่ไปนะเกมที่อยู่ในโชว์เคสนะไม่ใช่ทุกเกมที่ส่งเข้ามาร่วมงานนะครับมีอีกประมาณ10 กว่าเกมที่ผมไม่ได้ทำปก ผมลืมทำปกคลิปวันนี้ปล่อยไปประมาณ10 กว่าเกมแล้วที่เป็นอยู่นอกเหนือจากในโชว์เคสเดี๋ยวจะพรุ่งนี้น่าจะมีเพิ่มอีกนะครับก็ไว้เดี๋ยวไปดูที่ช่องเพย์พามแล้วกันสำหรับใครที่สนใจเกมของเกมเมอร์ชาวไทยนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับค่ำคืนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ทั้งไลฟ์พูดคุยพรุ่งนี้มีพูดคุยอาจารย์เดชรัตน์ผู้คิดนโยบายเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลนะครับ20 ทุ่มนะครับนัดอาจารย์แล้วก็เดี๋ยวใครอยากถามเรื่องนโยบายเรื่องเกมก็มาถามอาจารย์แล้วกันพรุ่งนี้นะจะเหมือนใครสิทธิ์ยุคก่อนไหมคนเล่นได้ไม่ถึง 10% อยากเล่นต้องอัพคอมก็ลองดูขนาดเกมที่เคลื่อนไหวและแอนิเมชันไม่ได้สมจริงอย่างแมดิสันยังเป็นเกมผีที่น่ากลัวที่สุดเลยถ้าทำแอนิเมชันได้กราฟิกแบบอันเรคคอร์ดคือตาย เจอกันครับฝันดีแอบคิดว่าเกมเต็มทำไม่ได้ขนาดนี้แน่แอนิเมชันดูดีเกินกว่าค่ายอินดี้จะทำได้ไปดูเบื้องหลังมาเขาใช้ฟิลเตอร์ที่ทำให้ภาพเหมือนถ่ายจากวิดีโอมันไม่ได้กินสเปคมากมายขนาดนั้นแต่ฟิลเตอร์ที่เอามาใส่สมจริงมากอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองโอเคได้ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคนบ๊ายบายไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์ฮะ